barrage per Nantino, tempo 37,21. Passa a condurre la classifica provvisoria. Alla partenza il